วัสดีครับเพื่อนๆคาเฟ่ไลออน HD ทุกท่านนะครับอันนี้จะมานำเสนอนะครับเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ของวันที่9วันที่8นะครับที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับพายุลูกเห็บที่เกิดขึ้นที่อิหร่านนะครับทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอิหร่านนะครับส่วนอีกภาคหนึ่งก็เป็นของฟลอริดานะครับรัฐฟลอริดาของรัฐฟลอริดานี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้านะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปชมเลยนะครับمیاد فقط به سایه خوش فقط خواست ماشین من نابود بکنه میاد فقط به سایه خوش فقط خواست ماشین من نابود بکنه تگرگ همینک روستای گینی شیشه ماشین مخوردی که گرفتار بودیم گرفتار برف مونده برف تگرگ همینک روستای گینی شیشه ماشین مخوردی که گرفتار بودیم گرفتار برف مونده برف Check ça. Appelle-moi Jess, s'il te plaît.
okay now. Getting in from Burbank, Barham Fire, off our balcony. It's looking so much better, but this new batch of flames right on the other side of this ridge, whole bunch of flames, and these air tankers are just on it. These guys have been relentless with fire retardant or water, whatever they're using, the past 2 hours plus. And right by the New York Film Academy on the other side of our iHeart Radio building, Warner Brothers over there, and hoping to get these little guys out soon and take a shower because we all smell like smoke. Just grateful, grateful, grateful. Thank you so much. Oh my God, you guys, I just got off work and I saw a tweet towards the end of my show, hashtag Barham Fire. This is my route to work every day to and from work. So, Menace thinks it's by the Oakwood Apartments now called Ava. Oh my gosh, you guys, this is right here. It just broke out in the last 20 minutes. Oh my gosh. Hoping it's going to be out soon and it's going to be okay. Because I'm not driving that way.
estaba viendo televisión y de la vuelta, nosotros estábamos tapando una gotera cuando miramos así ya